TTAADC haphangni twi Kherengbar hospital o kaisa swk tongmani ono bigra khangra rok kwrwi rok rang puisa kwrwi biyal bikhita wngwi operation khaijak maya rokno tini oro rang puisa khoksa naiyawi no operation khainani bagwi tei waisa chengwi kha. Aro thangwi manjagwi naikha MDC Gita Debbarma Sodor Pekuajali wngwi bo lukurok bai aro je kok salaikha je operation khaijak phaijaknai rok bai koklam bo salaikha. Tai bahai biyang biyang ni hachalokni phaiwi abo hai kheno malai koklam salaikha tai doctor bai bo koklam salaikha tai koktwma thumnai Sumon Debbarma bono bo thangwi koklam salaikha bini jai jai kheno operation khaijak twng, kaham kheno khaijagwi success wng twng hwnwi Ishwarni thani duari bo sakha. Tai je phan ni bisingtwi je rang kisa kom ni bisingtwino obo hai khe TTAADC haphang twi obo hai khe maso waisa khe talo waisa khe obo hai khe operation khaijak tongo kwrwi rokni bagwi. Bubagra abono naio jai jai khe obo hai kheno khaijagwi tongthung hwnwi bo sakha tai MDC Gita Debbarma teibo sakha bo lukurok belai kheno hachal hachal phaio rang puisa kwrwi khaimaya wngmani jorao obo hai khe bachana nango hwnwi bo sai kheno. Tamo sakha MDC Gita Debbarma khwnai naidi lukurok bo tamo sakha. Udaipur Maharani. Udaipur Maharani ni. O, tamo wng nini khe? Pathor. Pathor wngo. O, bwswk balok kha abo? Onek dwkha. O, oro khe maganang da khaijakna nai, oro khe maganang khaijak. O. O swkango, koyekdin swkang anor kaisa chithi sogwi o, mane hospital ni torof theke. Hwnkhe ang emne to sai mano, every month ni fourth Saturday o hwnkhe chini Kherengbar hospital o jara chini borok rang puisa short wng tongnai rok ni bagwi, RKS ni theke free of cost operation khlaijagwi tongo. Hwnkhe ang nukha chithi ritimoto chini doctor borom gwnang Parendra Debbarma bo ano send khlaio, bo ang bai communicate tongo, motamuti news rok rohorwi tongo, tamo wng tamo wngya. Hwnkhe tini ang time mankha, hwnkhe ang doctor bai kok salaikha, khorok bwswk tini patient tong, operation khlaijaknai rok hwnkhe bo ano reply rwkha, tini 12 jona ni bisingo chwng 10 jona no khlainai hinwi sao. Hwnkhe tabuk o jaga thik chini noi jona patient sokpaijak, tei khoroksa maybe phai mano. Hwnkhe obono chini Kherengbar hospital run by TTAADC chini borok rokni bagwi belai samung kaham kaisa khlai tongo. Obo kaisa initiative se kintu. Agi rogo bo RKS tongo hwnphano chwng obo hai khlai samung khlaijakmani nukya. Tabuk RKS ni bisingtwi through hospital wngwi je samung khlaijagwi tongo, o samung bwtangni bisingtwi chini borok rok belai kheno chubachu manwi tongo. Hinkhe obo hai kheno every month khlaijagwi thanai je rang puisa kwrwi biyal wngwi tongnai ba kaham jagao thangwi khlaijak maya rok o jaga phai khlaijak mano. Hinkhe o jaga bo o jagani doctor no khlaio amtwiya, kaham doctor no borok twi phaio. Nini Agartala ni nami dami jara surgical expert borok no tubui khlai rwo. Hinkhe tabuksa jora kwbangma o jagani patient operated wngwi thangbaikha. Hwnkhe meeting o ang waisa swng naikha chini doctor sir no je operation wng thangnai rokni bisingtwi ba bisingo keboni kunu complain in future o phada phai. Mane jara operation khlai thangnai jotono successful mama, keboni kunu complain kwrwi. Hwnkhe aboni bagwino ang o jagani je o samungno khlai tongnai chini doctor Parendra, bono ang belai kheno hambai ma rwo, bo bono deal khlai tongmani bagwi. Tei o hospital ni je authority tongnai rok, nini doctor, nurse, o jaga je involve tongnai rok, o operation khlaitani jara time rwnai rok, borokno ang entire team no belai kheno hambai janogo, chini borok rokno obo hai khe sep sap rwi tongmani bagwi. Hambai. Tini nuk phaikha ang oro, chini Sotro Pekarjala ni tongo, Mandai ni tongo, Sotro Pekarjala ni khe yang chini Kebolpara ni patient tongo, Mandai rok ni tongbaio, hwnkhe Udaipur Kila, Maharani ni tongo. Hwnkhe abo hai kheno kwbangma jaga ni sok phaio o jaga kintu. Hwnkhe ang asa khlainai borok ni tini ni operation bai no successful wngthung, jotono sak kaham kwrwng tongbai thung. Operation wngwi nogo chuti thangmani pore bo borok ni jate kuno rokom tei problem wngya tei khlaiwi borok susto wngwi tongthung. Aro specially tini chini wngkha Sumon, bo khoroksa media personnel, bo kaham samung khlai tongo chini media team o. Ang Kaitorni thani surinai, bini specially bo bahaino tini operation bini hwnkhe gall bladder stone, hwnkhe abo datino bo kaham wngwi bachathung, hwnkhe chini Sumon no bo ang, mane Sumon simi ya, jotoni bagwi no ang Kaitor ni thani surinai, borok jate operation ni pore phano kunu tei problem ta wngthung, kaham kwrwng khlai bacha bai thung. Hambai.